Täna hommikul kell 9 süttis Tondiraba halli juures asuvas parklas sõiduauto. Põlengule reageeris munitsipaalpolitsei, kuid plahvatusohu tõttu ei olnud võimalik käsikustutuspalloone kasutada, mis tõttu tuli kutsuda tuletõrje. Auto omaniku sõnul põhjustas põlengu katkine sumbuti ja omaniku sõnul andis ta ehk liiga kõvasti kaasi. Auto süttis lahtise leegiga ja kuulda oli ka väiksemaid plahvatusi. Mupo ülesandeks oli tagada, et lähedal asuvad autod ja inimesed ei satuks ohtu ning et inimesed ei hingaks sisse mürgiseid kaase. Autopõleng kustutas tuletõrje ja sõiduauto läheb nüüd mahakandmisele. Inimesed põlengus kannatada ei saanud.